Wel, diolch yn fawr I bawb ohonoch chi sydd wedi choli am ynghasgliad o Angylion. Mae'r teulu bach yn cynhyddu o nadolig I nadolig, a sawl aelod newydd eleni drwy garedigrwydd ffrindiau, ac hefyd ambell I aelod newydd wedi dod o bell, un o Efrog Newydd ac un o Wlad Tai. Ac I rhai sydd wedi bod yn holi, mae yna 43 o Angylion bellach yn perthyn i'r llun efol sy'n presynoli hunain yn ein cartre ni yn y dolyg hwn, o bob lliw a llun ac o bob gwlad. Ond nid rhywbeth I ramanteiddio ynglyn ag yw lle'r Angylion yn hanes yn y dolyg cynta. Drwy gofiwch chi, oedd y cyntaf I gyhoeddi'r newyddion da bod Iesu wedi eni, a hynny i'r bugeiliad o bawb. Gogoniant yn y goruchaf I Dduw, ac ar y ddeiar tangnefedd ymhlith yr rhai sydd wrth I fodd. Nawr mae'r geiriau hynny yn golygu llawer mwy na bod Iesu'n dod â heddwch I ni. Mae'n galw am weithredu. Mae tangnefedd Iesu yn rhywbeth yr ydyn ni'n cael ein galw i'w rannu gyda'r byd. Mae'n golygu cymodi pobl a'i gilydd drwy estyn caredigrwydd, trigaredd a maddeuant I eraill. Ar noswyl nadolig, yn unen gynnes ac yn saff yn ein cartrefi, fe gofiwn ni bod ein byd yn llawn rwygiadau heddi, anghytgord ac aflonyddwch. Mae neges yr Angylion yn fwy ystyrlon heddi nac eriod, gogoniant yn y goruchaf I Dduw ac ar y ddeiar tangnefedd. Mae tangnefedd Crist yn cynnig antidot i'r raniadau hynny. Mae'n galw ni fod yn wneithurwyr heddwch yn ein cymunedau, yn ein teuluoedd, ac yn annog cymod a harmoni yn ein byd ni. Wel, dyma ddiwrnod olaf ein calendr Adfent am eleni. Diolch I bob yr un ohonoch chi sydd wedi ymuno ni bob dydd ar ein taith I Bethlehem. A diolch arbennig I Angylion am ei waith golygu. Byddwn ni'n rhyddhau oedfa Digidol bore fori, bore dydd nadolig. Tan hynny, hwyl fawr I chi gyd, yn nadolig llawen iawn.